Obat batuk yang aman untuk Bumil dong. Untuk Bumil yang paling aman sebenarnya adalah obat dengan logo jamu. Kayak gini contohnya. Karena dari logo jamu itu dia merupakan obat-obat dari herbal. Contohnya seperti Silex, Laserin, OB herbal. Sedangkan kalau obat-obat kimia yang lain itu kebanyakan masuk dalam kategori C untuk ibu hamil. Yang artinya ketika obat itu diminum, maka obat tersebut juga akan mengalir sampai ke janinnya. Jadi cari aman aja untuk Bumil. Pakai yang logo jamu aja. Tambah non farmakologinya bisa dengan air hangat, terus tambah dengan oles-olesan seperti kayak Vicks dan lain-lain, itu di tenggorokan, di hidung, di dada. Kecuali batuknya itu mungkin karena infeksi bakteri, plus demam, plus sesak, itu ada tambahan obat-obat yang lain.